Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcast. Ke itumela gore be ke na le lona gape gompieno. Re bua ka dikgang kana dilo tse di ka hetola matshelo a rona kana tsa thusa ha di ka thusang teng gore re lebelle botshelo ka tsela e nngwe gore gongwe re ka thusega ra bona dilo ka tsela e botoka. Yaanong mo gompieno re bua ka nngwe ya dilo tse di botlhokwa thata mo botshelong tse e leng gore di re tsentse dingalo. Re patelesega gore re be re di tlhaloganya ka gore ha re sa di tlhaloganye ra go iphitlhela re babaletswe thata ke botshelo. Yaanong gompieno re bua ka gone gore re tlhaloganya dilo tse di re diragaletseng kana tse di re diragalang botoka ha re lebelela ko morago di sena go direga. Mme ka nako e di diregang bontsi ba nako ha re tlhaloganye gore go diragala eng. Mme bontsi ba rona ka gore dilo di a re diragalla ke karolo ya botshelo. Dilo di a re diragalla ebile di tswalla di re diragalla ebile di a go tswalla di re diragalla. Yaanong go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye ke gore dilo tse di molemo di kgona go diragalla batho ba bosula le dilo tse di bosula di kgona go diragalla batho ba molemo. Ke ka ga botshelo bo ntseng ka teng. Yaanong go mo ithalang go tsenya dingalo ke gore batho ba ba siameng ba ipolaela gore ha ka ke ba diragallwa ke dilo tse di bosula. Yaanong go mo go tsenya dingalo. Yaanong gompieno go mo re buang ka gone kana topic e re buang ka gone ke gone go leka go thusa batho ba ba lekang go ira tshiamo ba ba lekang go tsamaya ba ira dilo tse di siameng gone gore ba tlhaloganye gore ha ba tsamaya mo dilong tse di ba diragalang tse ba sa di tlhaloganyeng ebile ba sa itse gore ke eng ba tsamaya mo go tsone ba se ka ba akanya gone gore botshelo ga bo a nna yaka bo tshwanetse go nna. Dilo tse di molemo di diragalla batho ba siamolodi le dilo tse di maswe di kgona go diragalla ba siame. Yaanong ke dilo tse re patelesegang gore re tshele ka tsone re di tlhaloganye. Kana botshelo ba re diragalla ke go mo go leng teng. Mme re iphitlhela le gore re tsamaya mo dilong tse di harologanyeng mme ha botshelo bo diragala nako e bo diragalang nako nngwe re tlhaloganye gore ke eng dilo di diragala ka di diragala. Mme go mo ga teng e le go mo re patelesegang go tlhaloganya gore ke karolo ya botshelo. Ga gore gore a go tlhaloganya sengwe le sengwe ga se diragala. And mo thakathakano ya maikutlo a rona re leka ka bojotlhe gore re temo goreng re thodumela gore mme kante ke eng dilo tse di diragala ka di diragala. Mme go ga teng go sa re sologele mosola ka gone gore dilo tse dingwe di a diragala re ka seke re nne le tlhaloso go telele ka gore ke eng di diragala. Yaanong ke go mo re patelesegang go tshela le gone. Ga gore gore sengwe le sengwe se se diragalang ra go itse gore ke eng se diragala. Yaanong ha re le mo mathateng go teng re a thakathakana. Ha re na le dikgwetlho go teng re a tshwenyega ke go mo go leng teng ebile re nna re ipotsa gone gore kante mme dilo tse ke eng di re diragalla. Yaanong dilo tse di nna di re tsentse dingalo ke go mo re patelesegang gore ebe re bua ka gone ya ka re bua ka gone gompieno gore gongwe re ka thusega. Ha botshelo bo le monate re tsamaya ko godimo ga thaba ya botshelo sengwe le sengwe se re berekela ebile sengwe le sengwe se re tsamaela sentle go monate ebile re tlhaloganya sengwe le sengwe. Mme hela ha dilo di hetoga yaanong ke gone yaanong re helelang re sa tlhaloganye gore kante mme dilo ke eng di re hetogetse kana dilo ke eng di diragala yaka di diragala. Mme re le batho ba ba lekang go ira tshiamo le go dira molemo. Mme dilo tse re patelesega gore re di tlhaloganye gone gore go a direga ha botshelo bo hetoga kana re amogela dilo tse ne re sa di sologela ga re go na le tlhaloso ya tsone. Ha re na le tlhaloso ya teng go botoka. Mme ha re sena tlhaloso ya teng a re tswelele pele ka botshelo re se ka ra ikitaganya
ebile re se ka ra itsenya mo thakathakanong e heteletseng ka ntata a kgone gore re leka ka bojotho go batla go tlhaloganya dilo tse di sa tlhaloganyesegeng. Batho ba le bantsi ba akanya gone gore sengwe le sengwe mo botshelong se ya go nna le ditlhaloso tse di tlhamaletseng, mme ga go a nna yalo. Go na le dilo tse di yang go diragala ebile tse di tswelelang di diragala di sena ditlhaloso, re sa itse gore ke eng dilo tse dingwe di diragala. Mme bontsi ba nako re nna re tlhaloganya morago ga lebakanyana setse di hitile, e be le gone gore re bonang gore mme go ala ne go diragala ka gore ne go ntse yana. Ke ithutile mo, ke latlhegetswe ke mo, mme go nthusitse gore ebe ke kgona go kgona dilo tse dingwe. Ke dilo tse e leng gore re patelesega gone gore ebe re di tlhaloganya. Go a tlhaloganyesega ga re tsamaya mo dikgwethong ka ntata gone gore ne re irile sengwe se se duleng mo tseleng yeo yone e thamaletse, wa itseela gone gore o swala dibe tsa gago. Mme gape le ga ntse re ka bua ka go swala dibe, go mo go leng teng gape le gone gore re nna re ipotsa gone gore a mme ga te dibe tsame di heta tsa ba bangwe, mme ga le gore ga di hete tsa ba bangwe ke eng ba sa tsamaye mo go se ke tsamaya mo go sone. Yaanong re ira yalo ka ntata gone gore re leka ka bojotlhe gore re leke go tlhaloganya gore go diragala eng. Yaanong go mo re tshwantseng gore re go itse ga re ka leka ka bojotlhe go tlhaloganya dilo ka gore ke eng di diragala ka nako e di diragalang ka yone, ga go a re siamela, because ga go a re siamela ka ga re akanyang ka teng ebile ka ga re irang dilo ka teng. Ke go mo re patelesegang gone gore re go tlhaloganye, re a go tsietsega ebile re leka gore go nne le dikarabo tse di ka tlhaloganyesegang, mme di seo. Ke go mo re patelesegang gore ebe re go tlhaloganya dilo tse tsotlhe tse re tlhaloganye gore di ira gone gore ebe botshelo ba rona nka re bo ka thakathakana, mme ba go tswalela bo ka thakathakana ga le gore re a go tswelela re sa akanye sentle kana re sa nne le kelelelo ya go tlhaloganya gore dilo tse dingwe di diragetse ebile dilo di a diragala, tse dingwe di sena tlhaloso, tse dingwe di na le tlhaloso. Re patelesega gore re tlhaloganye gore botshelo bo re bo tshelang ke leeto le leleele, ga se lebelo la swagara, ke lebelo la botshelo, ke lebelo la monnaiteke le go tabogelwang kgakala. Yaanong go mo go tshwanetse gore ebe re go ela thoko, re go tlhaloganya ebile ebe re itse gone gore ga gore gore ka gore mo nakong e khutshwane e re le mo go yone dio di ile tsa hetoga, ga gore gore dio di a go hetoga nako tsotlhe. Ke go mo re patelesegang gone gore re go itse ga gore gore ka gore batho ba siameng re bona nka re ba latlhegelwa gompieno go raya gone gore ba go latlhegelwa mo tsamaong yotlhe ya botshelo. Go mo re tshwanetse gore re go tlhaloganya ke gore dilo tse di molemo di beetswe batho ba ba molemo, mme ntswa ba ka iragalwa ke dilo tse dingwe tse ba sa di tlhaloganye ebile tse di sa tlhaloganyesegeng, mme hela dilo tse di molemo di beetswe batho ba ba molemo. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go tlhaloganye gore ga re ka leka go tlhaloganya dilo yaka di diragala ka nako e di diragalang ka yone ebile re na le tlhaloso ya sengwe le sengwe, re a go itsietsa ka gore botshelo ga bo a nna yaka re ka akanya. Go na le dilo tse di diragalang re sa di tlhaloganye ebile re sa tlhaloganye gore ke eng di ka diragala ebile re sa tlhaloganye gore ke eng di ka re diragala. Yaanong ke karolo ya botshelo, mme re patelesega gore ebe re nna nako tsotlhe re baya botshelo kana re akanya botoka kana re nna le dikakanyo tsa gone gore botshelo bo tsamaya jalo. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore re go tlhaloganye mo go tlhokeng go tlhaloganya ga rona. Bontsi ba nako re a leka ka bojotlhe gore re thomamise gore
re tlhaloganya gore dio ke eng di diragala mme go sena tlhaloso e kalo yaanong go mo gongwe mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye ke gore botshelo bo re bo tshelang re tshela ka ga tlase ga melawana ya botshelo. Botshelo bo na le melao le ha le re tshela mo go lone le bereka ka melao ya tholego e leng gore ha re sala morago ebile re dira molemo botshelo ba gore ata ba gore ha dilo tse di molemo di le dintsi yaanong ke go mo re patelesegang gore re go tlhaloganya yaanong yone melao e laolang lehatshe e botlhokwa gore re tlhaloganye gore ka nako e siameng e tla re duela ebile e duela mongwe le mongwe yo o salang melawana morago. Re ka tswa gongwe re lebegang ka re ra latlhegelwa mo nakong e khutshwane mme mo tsamaong ya botshelo ba gore ata ba gore ha dio tse dintsi tse di molemo ka gore re tswalla re dira molemo bontsi kana ka nako e ntsi. Yaanong go mo gore tshwanetse gore go tlhaloganya ke gore kgwetho e tona ke go leka ka bojotho gore e be re ka batla go tlhaloganya gore ke eng dio di diragala yaka di diragala. Re tlhalositse gore go na le tse di nang le tlhaloso go na le tse di senang tlhaloso. Tse di senang tlhaloso a re amogeleng gore a di na tlhaloso e be re tsaya botshelo yaka bontsi. Yaanong go mo gongwe mo re patelesegang go goela thoko ke gore re itibele kana re ikgaphe mo go goreng ha dio di sa diragala yaka re eletsa go di diraga gore di ka diragala e be re ka tsaya tshwetso ya go emisa go ira molemo gore tebe re sa itirele sente ka gore batho ba le bantsi ba dira yalo ba ithoboga gone gore ke lekile go nna motho o siameng ke lekile go ira dilo yaka mo dibukeng gote re dire yaka batsadi ba gakolotse mme ka molemo o ke o dirileng ke nnile le dilo tse neng di sa mperekele. Yaanong go ira yalo ke gone go mo go maswe go heta sengwe le sengwe ka gore re a go lemoga gone gore re a go latlhegelwa ke dilo tse re di bereketseng ka ntata a gone gore sengwe se iragetse se e leng gore ga se laole kana ga se soboke botshelo ba rona go heletse ke sengwe se se diragetseng yala ene ke go mo re patelesegang gore re go tlhaloganye gore go diragetse re palelwa ke go tlhaloganya kana re na le dikarabo yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go lemoge be re tswelela. Yaanong go ineela mo botshelong ke phoso e tona e re e dirang ga gore gore ka gore di a tsamaya ka re eletsa tshwanetse gore e be re ka ineela ga re a tshwanela go ineela mo go sepe ga re a tshwanela go ithoboga mo go sepe ke dio tse re patelesegang gore re di ele thoko. Yaanong bontsi ba nako go mo re patelesegang go tlhaloganya ke gore meleko ya gore re tlogele e nna mentsi ga re le gauge le phunyeletso. Yaanong ga re ka tlhaloganya go ga teng re a go itshoka re itse gone gore ga o bona lerwa le huduga ebile le tswalela le huduga ebile le bitsa le masika gore le to go huduga go utwala go raya gore phunyeletso e gauge. Yaanong ga nka bene re ka tlhaloganya seo re a go kgona go tshela botoka ebile re a go kgona go ira dio tse dingwe botoka ebile re patelesega gone go itse gone gore re tshepe ditiragalo tsa botshelo. Botshelo bo a diragala ebile bo a diragala re bo lebile re duelelwa kana re phanishetswa kana re thaelwa dio tse re di dirileng mo gongwe re sa tlhaloganye gore ke eng re patelesega go tsamaya mo diong tseo. Yaanong re patelesega go itse gone gore go mo go tona mo re patelesegang go tswalela re go dira ke go ema kgathanong le meleko ya go leka go tlogela ga go nna thata. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore re go itse go nna motho o siameng go dira molemo le go nna boikanyego ke go mo go siameng ebile yaka ke buile dio tse di molemo tse dintsi di beetswe ba siame ebile le batho ba ba dirang molemo ba go nna le molemo o montsi mo botshelong ka gore ba dirile
go lekane go nna le dipeo tse di siameng tse dintsi. Re patelesega go itse gone gore sengwe le sengwe gape se berekela molemong mo go bao ba ba siameng ebile ba ba eletsang go ira tshiamo le go dira dilo tse di siameng mo botshelong. Ke go mo re patelesegang gone gore re go itse ebile be re go tshela re go dumela ebile be re sa itetelele gone gore re tlogele go ira molemo ka gore dione di sa bereke aka re akanya kana ya ka re ne re sologetse. Yaanong mo thakathakanong le tsietsego tse re ka tsamaya mo go tsone re tshwanetse gore e be re itse gone gore ga se gore re a go itse sengwe le sengwe se se diragalang mo botshelong, ke go mo re patelesegang go itse. Yaanong go mo go a direga mo ga gore gore re a go itse dintlha tsotlhe tsa gore ke eng go mo go diragetse aka go diragetse. Ba bangwe ba na le nako ya go ithamela go tlhalosa gore ke eng dio di diragetse ka gore ba ipona ba le bothale thata le dilo tse ba sa di itseng ba leka go di tlhalosa. Yaanong mme kana ga o leka go tlhalosa go mo sa go itseng o itse gore o bulela kgoro ya maaka le go itsietsa. Yaanong ga o sa ipolelela nnete wa go tshela ka maaka a teng a gone gore ne ke tlhaloganya gore ke eng dio ne di diragala aka ne di diragala, mme hela ha re bua nnete o ne o sa itse sepe ebile o ne o sa itse gore ke eng dio di diragala aka di diragala. Yaanong ga o ipoleletse dio tse se nnete ebile o ikakeditse ga o ye go ithuta dio tse ne o tlhokana le go di ithuta ka gore o ipolela gore o itse se neng se diragala. Yaanong re tshwanetse gore re ire kagiso kana re nne le kagiso ka go tlhaloganya gore ga gore gore bothale thata mo go kalo mo e leng gore ka tlhaloganya sengwe le sengwe se se diragala mo matshelong a rona. Ga go kgonege, go na le dilo tse re di tlhaloganyang, go na le dilo tse re sa di tlhaloganyeng. Yaanong re patelesega gore re nne re nna le kelelelo eo ya go amogela dilo tse re di itseng le tse re sa di itseng ebile re sa panyeletse sepe kana re sa pateletse sepe. Yaanong go mo gongwe re patelesega go tlhaloganya gone gore dilo tse re akanyang gore ga di a re siamela ebile nne di sa tshwanela go direga di nna di bankanyetsa gore re ye ko legatong le le latelang la botshelo. Ke go mo re patelesegang go itse kaloso ya botshelo ke ga ne re ralla sengwe ga re tswa mo go sone ra aloga re tsena mo selebegong se se botoka re akanya botoka ebile re bona dilo botoka. Yaanong ke go mo re patelesegang go itse. Yaanong go mo go themo re tshwanetse go tlhaloganya gore ga gona sepe se se diragalang hela re ka tswa re sa tlhaloganya gore ke eng go diragala, mme ga re ka nna batho ba ba ithutang ebile ba ba kelothoko mo botshelong re a go lemoga gone gore dilo tse dingwe ne di re hapa mo dilong tse dingwe, dilo tse dingwe ne di re haposa mo dilong tse dingwe, dilo tse dingwe ne di re godisa di re ira batho ba botoka ntswane re sa tlhaloganya di direga. Mme sengwe le sengwe se na le mosola and that's why se letelelwa gone gore ebe se ka diragala mo matshelong a rona. Ke go mo re patelesegang gore ebe re go tlhaloganya. Yaanong mo gongwe gape re tlhaloganye gore sengwe le sengwe se diragala molemong mo ba siameng kana batho ba ba eletsang go nna ba siame le go dira molemo. Yaanong batho ba leng gore ba ikeeletse go tsamaya tsela e thata ya go eletsa katego le go bereka ka thata gore ba gore go ko kategong. Batho ba iragalwa ke tsone dilo tse di thata tse di diragalla molemo mme mo matshelong a bone. Yaanong re hetsa ka gore re patelesega go tshepa ka ga botshelo bo ntseng ka teng le sepe se se diragalang mo botshelong. Re patelesega go itse gone gore a re tshepe se botshelo bo re se neelang ka nako e bo re se neelang le a re sa tlhaloganye gore ke eng re tshwanetse go tsamaya mo kganyeng eo. Ke go mo re patelesegang gore re go dire le mo thakathakanong ya ditlhaloganyo tsa rona re patelesega gone gore re nne le kelelelo e siameng ka botshelo. Yaanong go mo gongwe mo re patelesegang go itse ke gone gore
botshelo bo bo molemo bo thamalla kana botshelo ba motho yo tshelang botshelo bo molemo re bo thaloganya sente mo tsamaong ya botshelo e seng ha dilo di diragala ka nako e di diragalang ka one yaanong go mo gongwe gape mo re patelesegang gore e be re go ikgakolola ke gone gore sengwe le sengwe re se thaloganya ga se sonna se direga ga re lebelela ko morago re bona mothala a sone re kgona gore e be re thaloganya gore dio di ne di diragala ka neng di diragala ka teng re leba ko morago yaanong re golaganya ditiragalo gore mo ne go mphaposa mo ne go nkgodisa mo ne go ntsha dilabe mo go nna mo ne go ntirela molemo ga re lebelela ko morago yaanong ke go mo re patelesegang gore re be re go lebelela gape go mo gongwe dilo tse dingwe tse di lebegang ka re ke diphenyo re lemoga mo tsamaong ya nako gore mme go mo ne le ditathegelo ne se diphenyo a kane re akanya yaanong dilo tse dingwe tse re akanyang gone gore di ne di le molemo kana e ne le dilo tse re amogelang sengwe re lemoga gone gore mo ne le tathegelo mo ka gone gore go tisitse mathata instead of gore go katisa tharabollo ya botshelo yaanong mo gongwe gape re tshwanetse gore e be re thaloganya gore e be re tsaya tshwetso ya go tswalela re dira molemo le ha nako nngwe molemo o lebegang ka re ga o re berekele mme ha re soboka botshelo batho ba ba molemo kana ba ba siameng ba nna le botshelo bo bo siameng le dilo tse di ntsi tse di siameng di a ba diragalla ka gore ke batho ba ba siameng yaanong re hetsa ka gone gore mme re tshepe ditiragalo tsa botshelo re itse gape gone gore dilo tse dingwe tse tsotlhe tse re sa di tlhaloganyeng di a re berekela dilo tsotlhe tse re di tlhaloganyang di a re berekela diphoso tsotlhe tse re di dirileng tse re di atholetsweng ebile tse botshelo bo re iteileng ka tsone re patelesega gone gore re itse gore dilo tse tsotlhe tse di ka re godisa re ka ithuta sengwe mo go sone ebile ra gola ra ira dio botoka go ya pele ke a leboga